Tietysti Investigame Strandbank, siis sellist mängu nagu Zombocalypse. Mängisin ainult ühe korra ja Suicide Bomber. Okei. Ja siis esimese korraga tapsin juba 526 zombit ja sain rank 4. Aga nüüd ma panen helid paika. Ja siis võime hakata mängima. Nii. Umbes niimoodi just. On vast hää. Nii. Restart the shit. Survive. Fuck yeah. Algul tundub hea, et mis see mäng ära ei ole, aga noh. Tegelt on suht raske. Kuigi praegu ei ole näha seda. Nii. Tuleb neid veel kuskilt või? Bam. Sniper gun. Bam, motherfuckers. I said bam. 40 zombit juba hiilitud. Oh fuck. Need on nüüd kiired värded. Nüüd ma vihkan. Sniper gun. No raisk. Fuck yes. Missile strike inbound. Sniper gun. Oh, ma sain achievement jälle. Nii, nüüd läheb mänguks. Fuck. Okei, nüüd ei pea ma nende pärast enam muretsema. Nii, fuck. Aiga. Fuck, ma machetega jälle. Rushi läbi! Rushi! Aja! Fuck! Võtta ülesse! Nii! Now we're talking, baby! Ma ei saa neid tappa ju! Nad sest nad söövad mind! Kuradi värd ja karina! Essa korraga sain ka rohkem selle, et mingid zombid haaksid mingi... Kui nad sööma hakkavad, siis on tuksis, siis ei ole enam sulle midagi teha. Tuleb juba keegi kuskilt. Fuck! Maru hää. Taha pumpan siit. Kurat, see on hää. Aga siin tuleb... Minigunniga ta liigub nii aeglaselt, seda pärast ta jõudab kiiresti rajoosta. Ja juba tulevad värged. Machete! Delish, fuck! No. Motherfuckers! Fuck! Lasen kõigi ajud sassi. Heile. Fuck yeah, no. Oh, minigunning on päris hea. Sellega muud kui aimid niimoodi. Farmid endale killa lambist, no. Just hea. Fuck. Nii, kus meil on? Siia. Fuck. Missile strike inbound. Shotgun. Fuck. Yeah.
Now we're fucked up. Fuck, siellä on niin paljon neitä, meillä on vain sinne saada. Siinä kukkuvat relvat. Fuck you, motherfuckers. Oi fuck. I'm so fucked. Fuck, machete te imesit nyt. Machete peab imesit tegema. Fuck. Fuck, jookse. Se tapab need raisad kõik ära siin nüüd. Ta sniper nüüd. Fuck. Sniper gun. Ei mul on vaja seda. Siia võib küll vabalt tellida, siis ma mis sa seda ei. Oh yes. Sniper gun. Fuck, miks sa läega mõned hakkas? What is happening? Fuck. Oh, yeah. Assault rifle. The fuck, miks sa läägad? Appi, miks ta läägab? Ma ei saa midagi aru enam ju. Niimoodi ei saa ju rallit sõita. Well done. Vau. Rank 12 alles või? Ma saan teise venna võtta, see on vist parem, jah? Okei. Ah, achievementid on need või? Okei, teeme ühe korra siis veel. Oh yeah, nüüd ma olen mingi fucking FBI ju. Die, motherfucker. Time, mother. Opa, sellel on ju rohkem osa vana. Oh, nüüd on juba väga hea mängida ju. Sellel on rohkem kuule ju. Väga hea, ma sain mingi uue karakteri lahti. Nüüd on juba lihtsam mängida. Sest nüüd on relvadel rohkem kuule. Mida palju käsal kuule on? Ei tule te kuhugi. Teie ka siit ei tule. Mis see on, miks ta läägama hakkab? Pistol.
Aga ma võtan dual pistoli, see on parem. Nii. Varu hea ju. Mäng hakkas läega, vast ma olen liiga pro selle jaoks. Oh fuck yes. See on lihtsalt maailma parim mäng, näe. Jäägi seda nolama lihtsalt, seda lihtsalt paremat mängu sellest ei ole, näe. See on nagu Left 4 Dead 2 ju. Nagu aga parem nagu. Sest see on nagu, see mäng omab täiega lihtsalt nagu. Die motherfuckers. Oh. Opa. Selle on nii palju kuule ju. Opa. Now we're talking. No. Fuck. Machete te imesid. Thanks, machete. Nüüd ei ole enam imesid vaja. Ma saan ise hakkama. Vaadake ta nägu, ta on nagu... fuck this nigga pistol shit. Siiani ma saan väga hästi hakkama. Peaks mainida. Sniperit ei saa. Okei, võtame. Support up korrausselt. Oi, siit tuleb palju neid. Ahaha. Motherfuckers. Motherfucking motherfuckers. Se vale. Fuck. Fucked. Not anymore. I was fucked, but not anymore. Fucking minigun, bitch. Ma sain kõigi lajud sassine. Need kiired zombid on kõige väärakamad asjad siin mängus. Fuck. No. Fucked. I'm fucked. I'm fucked. Tee imesid pistol. Oho. Võta ülesse see. Fuck you, motherfuckers. Vaid keemale sniperist. Oh, fuck. Nii vähe elusid. Fuck. Mul oli niitis. Niitis. Miks ma ei saa teda lasta niimoodi? Sure ära! No aga ma lasen teda, miks ta ära ei sure ju, motherfucking piece of shit, noh. Okei, vaata, mis meil uud siis. No, sniper on pluss. Even more ma on nendel relvadel. Sellega või? Get 8 achievements. 1, 2, 3, 4, 5. Okei, teeme ära. Ma chatega 100 killi. Mis see ikka on? Kui raske see ikka saab olla?
ahvatlus on võtta, aga noh. Machetega 100 killi, machetega 100 killi, machetega 100 killi. Machetega 100 killi, machetega 100 killi, machetega 100 killi. Tegelikult ärge muretsege, ma ei piina teid enam selle mänguga. Pange laikudele meeldis. Ma ei tea, suht normaalne mäng. Mängu link on descriptionil. Mis ikka, edagi.